social media amadi newspaper singi update thamjare ngarang jiribam da Kuki militant singna akan bamong da landara khiba duda CRPF jawana ma lekhi da bagloinana state force asok fanang laba fawa Kuki khulli state force sangba yaroi haina Assam rifle na thingbadagi AR amadi state force anigi marakta muknaba thokre ahen ma Kuki militant se jiribam da sangsen na basem sakre nongnini asida khulai matik chana faiba Kuki militant khara Churchandpur district tagi jiribam district lomda sangsen khre haidi maroina jiribam district ke boro bekra subdivision manung channa leiba lamtai kunau romda Kuki militant singna maitai khulda landana ba sangsilakpani haidi makhatana henba Kuki militant sing sangsilakna ba sem saduna leire haina pawusna makhatare SDA sena senapati da Kuki singi mathakta chathaba economic blockade henna kansinkhre Imphal Dimapur lambi da chaliba passenger amadi pochai puba gari singda Kuki narco terrorist singna awaba piba tathita oina tawbagi thabak leptabana maram oiraga senapati district student association na senapati fauraga Kuki singi pochai pusinbada thamba athingba henna kansinkhre KCP nogdren khombagi kadar manga khulaiga konana security force na pha Roslyn Wang bamna lupta Lale haijakhre mahangna sumna warol thamlakli madudi babagi posting da maram oiraga jiri da laibani tangni panda aina live thajakibagi nonganbaga KCP MC nongdren khombagi ibung ifwasingna phone tawbirakpadagi Romario hariba nupasi makhugi custody da thamme haina phone tawbirakhi aduga ibung singduna kaurakhi nongalaga lake haina aina sukhumki madugi mathangda aigi lairiba situation duna lakiba yadabaduna maram oiraga ibung singdasu information paw faunaba gawkhidabadagi aina luptu bu thajadabagi maram oiraga makhatana paw phawkidabani madugi matungda aina nungaitaba pendaba khara leibadagi makhatana live thajabada miyamda wahai wata asoiba khara layubadagi luppu lana uhale loinana laibak miyamda aina lup asibu lana ubidanaba sengdokjari amade ibung ikwasingdasu lanjare haiba wahai se thamjare loinana aihaki case ase ibung ikwasingna makhatana sathabiyo haina Roslyn na haijarakli